los famosos coros de la ópera Nabucco, ese canto del pueblo hebreo esclavizado por los babilónicos, por el emperador Nabucodonosor. Ese canto, que es un canto al amor y a la libertad, a la verdadera libertad. A ver si de una vez nos liberamos de todas las cadenas en todos los sentidos. Es algo menos pasional. No, que no puedo cantarla más que eso, son demasiadas cosas las que dejar en estos momentos. Mi corazón no me lo permite. Por favor, maestro, a pensiero che la ópera Nabucco de Giuseppe Verdi, un verdadero canto de Eros y Thanatos, amor y muerte.
Quiero ahora finalizar este pequeño aperitivo que os he dado con una obra para mí paradigmática, no solamente de los etanatos del amor, la muerte, del bien y del mal, sino también de una cierta codificación que hicieron de mi persona. Les quiero cantar un área de ópera fantástica, mística, de ultratumba. Es el áurea, vestida de mujer, con una hada blanca. Os cantaré la famosa área donde Dalila seduce a Sansón y le corta sus poderosos cabellos. Mi corazón sabe tu voz, pero antes os leo unas pequeñas pinceladas de unas frases del famoso dúo del fantasma de la ópera, ese grandísimo musical, donde ella le dice que lo necesita, que tonta esa chica, pudiéndose enamorar del fantasma, se enamora de un simple muchacho carnal. Por favor, estoy en trance. Avanti. Dale.